ko hna seh. Cun ka hin kanmah kan khua an si ko nain Indiana khuachung si ko nain zaangfahnak te dirpiak ding kan sawm ṭhan hna. Pu Sang Za Bik te family ka van kan dirpiak ṭhan ve ta u law. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah lam pe ko hna seh. Cun ka hin California lei in kan unau pakhat a kan pumpi ve a cung kan i lawm tuk hringhran. Van Thelian ka zaangfahnak tein na ṭhutnak te van kan dir piak ve ta law. He ka hin tlangval no te si kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah ang pe ko seh. Tuzing caan ah a voikhatnak a kan pumpi min um kan hreh sual min um ahcun nan ṭhutnak te zaangfahnak te kan dir piak na kan sawm hna. Kan hreh sual min um sual si ahcun si kan um dih ko rua. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah ang pe ko hna seh. Lamhla din a kan pumpi mi Georgia lei Alabama lei kan member ar in thingthei sushi lamhlat ummi thla kan nan campiak hna. Online te nan kan pumpi zungzal caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a thiang thlarau in an umpi ko hna seh. Lamhla um hmanh usalaw kan thinlung kan ruahnak ahcun nan pawng te kan um ve zungzal ko ti te kha hmasa bik ah chim ka duh. Tu chun caan ah Bawipa nih zeitindah bia ka ruah lai, thlathiang in maw, thlacamnak in maw, i pumpeknak in maw, chawva in maw, zeitindah bia ka ruah lai timi lungthin kutka kaupi ong hna usalaw Bawipa kawl hna usih, hlam hna usih tiah sawm kan duh hna. Thlacamnak te he Bawipa nih nihin kan i pumhnak hin bia a ka ruah hrimhrim ko lai, a biathli a ka ruah hrim ko lai timi zumhnak he kan lungthin dihlak in kan pumh up hram hna usih tiah sawm kan duh hna. Bawipa nih thluachuah nang pe ko hna seh. Caan duhnung a kan serpiak ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Atu keimah ka van dir khawh hin wedding sawmnak a si te lai i anmah nih caan an van lak te lai. Hi kan hnu zarh ah thawng kan rak thanh cia bantuk khan pumh lawi lo tein khan thangṭhat thluachuah peknak a dih khawh khan kan ṭhu ṭhan lai i mission lei in ṭuanvo an van lak te lai i me phohnak kan nei lai timi te kha thawng kan van in theihter hmasat hna. Hi a si ahcun nizan ah khan cawsa zuarnak in Khrihfabu caah fan a kan kawlpiaktu Men Ministry upa dihlak cungah siseh, volunteer in caan a kan pemi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk. Hihi Khrihfabu nih kan hnu zarh ah khan kan rak thanh cang ko nain ai fiang lomi tete nan um. Anmah Men Ministry rianṭuannak caah si loin Khrihfabu nih fialmi an si. Cucaah cun zangfahnak tein nan cohlan ciami cungah kan i lawm i a pe rih lomi vialte Viber ah khan phone number an rak thlah cang. Cun a rak in zuartu nanmah le khua upa cio zongah khan pek khawh si tiah thawng thanh chap kan in duh hna. Nihin dawh taktak in kan hmuhmi pulpit pangpar hi Pu Zung Luai le Pi Biak Iang, Biak Iang chungkhar dirhnak kum 20 tlinnak lawmhnak ca hlutmi a si. Kan zapi tein lawmhnak ca kut biangh pek ta hna usih. Bawipa nih thluachuahnak in zaangfah chin ko hna seh. Thawngthanhnak ah kan van lut lai. August nihnih ah thlaithar a si lai hmaizarh khi thlaithar a si lai caah khan zarhteni ah thlaithar cin khi dum tuahnak in cinthlak a neimi paohpaoh nih khan zarhteni zanlei ah khan van chiah khawh a si lai. I aa manh lomi taktak nan um zongah zarhpini zingka ah khan van i put khawh ṭhiam a si lai. Khrihfa upa deikon nih ṭuanvo an kan lakpiak lai i hika hin hmunhma an kan serpiak te lai. Pumh zarhte zan pumh an kan dawnh hnga maw ti kha phan um lo tein zeihmanh phan dawnhnak um lai lo. Zarhte zan zongah khan pumhnak um thotho lai ti zong kha van chimchap kan duh. Hika i cawnpiaknak Sia David nih a kan neih tawn bantuk te kha hi hnu hmai zarh zarh nawh khan thawk ṭhan a si lai caah khan i cinkennak notebook te zong kha i cawk cio law ti te zong kha thong thanchap kan in duh hna kha ni khan hmai zarh zarh nawl khan cun thawk ṭhan a si lai i cun August ni kua pumh khawh ah khan EC meeting a um lai. August ni 12 nazi Suimilam pasarih in Baibal cawnnak a um lai tiah thawng kan hnuzarh kan rak thanh cang bantuk khan atu tiang min a pemi kan um pah len cang. Hihi min pe hram hna usih. Pahra tal kan tlin lo ahcun hi cawnnak hi thawk khawh a si lo a si lai lo caah khan hika i tawnnak ah hihi nan kan tuahpiak awk a si tiah kanmah Khrihfabu nih demand halnak kan tuahmi a si caah khan kan pastor te nih caan pek taktak in thinlung taktak pek in tuah an i tim. Cucaah cun a tlawm bik minung pahra tal nan si awk a si ti kha a si caah tampi in na cawn ni thum zan in thawk a si lai i suimilam pasarih in cawnnak Bible study kha thawk a si lai. Upa Bible cawnnak timi te kha thanchap kan in duh hna i Kan zapi tein ai menhmi paohpaoh, first sip a kaimi paohpaoh, first sip rian a ṭuanmi paohpaoh cu cawng ko hna usih. Cawnnak hi san a tlai, a ṭhathnem i nun a kan hmuhsaktu a si caah khan cawnnak ah hin thazaang pe ko hna usih ti zong kha hika hin sawm chap kan in duh hna. I ZBC cu nawlngaih kan i thim cang bantukin nawlngaih nawlngaihnak chungah kan lut cuahmah cang. Nawlngai peng ko hna usih. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Keimah ruah lo pi ka dir i an khuaruahhar ko. Ka fale nupi le va ngei dih cang i hi ka u fale an si. Ka fale kan ti ve ko hna lai. Sawmnak ka vun tuah ta lai. Ani hi pa bik ti si ICBC a ummi si. Ani cu nan thei ko i an hiang. Kanmah Mang Biak le Anu Saimi timi a naunu kha si. I amah kong he ka vun chim ta usilaw. Barrington ah rianṭuanmi si ve. A mit ṭha lomi paohpaoh kha Barrington ah va kal law appointment lak khawh si. Cun anu le nu Thaku he ṭuanṭimi an si timi kha nan vai hmailen kal tikah keimah tu khawh thiam lomi caah cu ṭha ngai te. Lai holh cu a thiam ko nain holh kha kan thei lo. Mah tu kha a poi ngai te. Nain hmailei cu a thiam lengmang ko lai. Mah ca cun tlawmpal te ni kan bu si ni ICBC si tikah khan kan fale cung khan tlawmpal te bia kan vun chim ta lai. Naite TV kan tu ah khan Zephai pa nih a chimmi cu zei ruang ah Zephai nu he dang nan kalter lengmang hna timi kha a chim ka lung um ngai. Atu hi kan nungak pawl a rak tlungmi pawl he an tlawm ti lo. Tlangval pawl nih hin a dang an kalter lengmang hna. Zei ruang ah dah si timi kha ka lung ah ka tuak ngai. Mah ca cun atu Khrihfa upa EC vei pawl nih an ceihmi ahcun OB pawl nih an ceihmi ka theimi cu hika i a ṭha te um i aa ṭhitmi paoh kha laksawng pek si lai an ti. Bia an chami mu. Mah cun kaa dang i nu, nu um i bana bu dang a um i a ṭhitmi kha laksawng tam deuh pek si lai an ti. Mah ta cun hmailei zong kha kan tlangval pawl he zeidah an si hnga mi hi pakhat an kal e an kal an kal an kal hi tu pahra deng an si cang tam nawn an kal cang hmailei cu mi hi zo sawh ding an si ti lo a ri zong kham pio so ṭha lo ma timi kha ka lung um ngai ma ca cu hmailei cu zeiti zong ah ani hi ICBC si ko nain a si ko ahcun kanmah bu zong ah ra khomi si ko timi kha chim ka duh i anmah hi August thla ni riat ah khan le tha le kusi le thanang tuah si lai caah ICBC bek in a si lai. Khi pumpak in pheisa pek har tu caah caan pek zong har zangfahnak tein biakinn ah nan kan sawm sawmnak nan kan tuah piak ko lai tiah kan pa pen si cu an ka ti caah ti zong ah mani ah khan nazi pahnih si kha nazi pahnih a thawk si lai ICBC tu a si lai zangfahnak tein tel khawh le chuah piak khawh rak kan zuam piak hram u tiah sawmnak ka vun tuah. Hmailei cu a si khawh ahcun a tam deuh kan chuahpiak ahcun pa zong hei ka lei a ra khomi sa phundang te ruat lo mi kha zapi tel khawhnak rak kan zuam piak u timi kha sawmnak ka tuah. Ka lawm ngai. A hmasa bik ah cang ṭha cang dungdung kan sepian ṭhangtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mipung in siseh, online in siseh, a ra chuak khomi nulepa unau nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu Pathian bia ka rek lai i ka rek khawh hnu ah kan zapi te kan dir lai i pumpa thlacamnak kan nei hna lai. Cun kan cang hi keimah ka ra tho ti lai lo, can neimi paohpaoh mah le cang cio in thawh khawh kan i zuam hna lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmnak hla he a hmaiah ra chuat u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitihmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Zapi te kan dir le thla camnak kan nei hna lai. Hallelujah, hallelujah. Sotil masung kong not pok sing pok sotil zong. Zaka khe kaung kun le ka reng shen lung kun lang thu ka pok ning tu zumong phen halat bi pok sing. Online chang se mi pung chang se ka po nama thang chung hu teng chom sen ka chalom tang chang ko se. Ka khazing na soti le tu bi po ka chu te le bi po. Nama le ka po ka thla chan u le ri chang se. Nama thang chan na hlo ka sa po chang se bi po. Na hring na bia ka hrong hrui ko chang se ka po. Nama tumung khuilang hrui ko ting tu na ve ti he ka po ni ki pa le ka chlai. Na so ti le matlang ting le ma palang ka chang pe ka po. Chang ve na kha ta chi po ka chang pe tu rum tu tu po. Atu zamo le ka po ni ki pa le ta ni king ka chne. Ka pung polo ka ya zong ve ti ka po ni ki pa le ka chlai hi u hi na lam hrui ke me lo. Na so ti le ka po na ma te le tak zam hi ki ku chang me pe. Atu zamo le pher hang le dui po ka zing. Po kin so ti le press ngo sia ma hrui so ti le chang han se. Ka ning zong chai ma tu ve pung pa ka cho zong chang se bi po. Na bia pathen ka ri zong san chang se bi po na hlo pathen ka po zong chang se. Na ma talang na ma hrin ung khua ti. Atu.